Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. Ufuna ukubona amandla kaNkulunkulu empilweni yakho kulo nyaka, ngicela ukuthi ulandele le video. Landela le video uma ufuna ukubona amandla kaNkulunkulu empilweni yakho. Okokuqala, ngicela ukuthi njengamanje, namhlanje, surrender. Surrender yonke into yakho to uNkulunkulu. Yonke into, yonke into. Kade uyi-drive le mpilo yakho. Uyacrasha. You are crashing. Let go of the steering wheel and allow uNkulunkulu to be your shepherd. Surrender your life to Christ. Iya surrendering uku-understanda ukuthi mina ngiyahluleka la empilweni on my own. I need amandla kaNkulunkulu ukuthi angisize. Why sidinga amandla kaNkulunkulu ukuthi asisize is because uSathane works overtime and uSathane comes for iy'mpilo zethu. And the only time la khona uSathane esimdefeata khona, it's when sihamba noJesu Kristu. That is the only time akalifuni lelo gama. That is the only time we are able to defeat him. Number 2, funda ukuthandaza. Manje mangabe uzothandaza, ngicela ukuthi number 1 uyeke ukwenza ama promises angekho kuNkulunkulu. Uthi, "Inkosi, mangabe unginikeza lo msebenzi, ngizosiza usisi wami nezingane zakhe," ube wazi kahle ukuthi ngeke uze uyenze leyo nto. Uyazi uthandaza, usho lama promises because ufuna uNkulunkulu akubusise. Ufana njengengane ethi, "Ma, ngiyacela bandla, ngiyakutshela ngeke ngize ngiphinde ngikwenze lokho mangabe nje unginikeza le iPad." Uyazi ukuthi she's gonna do it, uyazi ukuthi she's not gonna not do it. Ufuna nje i-iPad right now. Nawe zibone njengengane and u-understand ukuthi when you make amanga kanjalo kuNkulunkulu, uzothini ekugcineni? Uthi, "Hayi Nkulunkulu, bengidlala." Ukhuluma noNkulunkulu la, ukhuluma with umuntu okudalile, the creator. Abantu abaningi bayathanda ukuthi mangabe uthandaza bathi kumele udemande, ila khona izinto zivuleka khona. Mina, I do not agree with that. I do not agree ukuthi kumele udemande to your creator, because mina ngikaze mina ngihambe ngiye kumzali wami ngithi, "Ma, ngiyakudemanda ukuthi unginikeze ifoni, ngiyakudemanda ukuthi unginikeze imali ye-service." Angikaze kangihamba hamba le ngithi, "Ma, ngiyacela." So mina I will suggest ukuthi mangabe uhamba uye emthandazweni, go humble yourself in front of the Lord in prayer. Okunye futhi, when you go in prayer, enza sure ukuthi uyarepenta. Angisho mina ukuthi, "Inkosi, ngicela manje ungixolele for izono zami." Cha, ngithi mina mangabe uhamba uyorepenta, uthi, "uNkulunkulu, ngicela manje ungixolele for ukuthi nginenhliziyo embi. uNkulunkulu, ngicela ungixolele bandla ukuthi imina lo owenze sure ukuthi umnganami umshado wakhe ukuthi uyabhidlika. Nkosi, ngicela bandla ukuthi ungisize, benginomona. uNkulunkulu, imina lo oxoshise loya muntu emsebenzini, ingoba nje bekade ngingamfuni, and then imina lo okwenzeke ukuthi axoshwe emsebenzini. uNkulunkulu, ngicela bandla ukuthi ungisize ukuthi nje ngumuntu nje othanda abafana. uNkulunkulu, ngicela ungixolele bandla ukuthi ngiyabuthanda utshwala, ngicela ungisize ukuthi ngiyabuthanda utshwala. uNkulunkulu, ngicela bandla ukuthi ungisize bandla ukuthi yazi nje ukuba umzali mina nje angiku-enjoy and angiyithandi." Iba honest emthandazweni, musa ukulokho ufihla. Into esengiyifundile ukuthi mangabe ungarepenti kuNkulunkulu, usuke une-secret noSathane, nochomi, because noma ungathandaza kangakanani, khona into uSathane ayaziyo ngawe wakamtshela uNkulunkulu ngayo. And into ehlekisayo ukuthi uNkulunkulu uyazi ukuthi nje wena uzitshela nje ukuthi, "Hayi, ngizothula, ngizothula." Cha, tshela uNkulunkulu yonke into, ungabi ne-secret noSathane, ungalinge. Okunye futhi, funda ukuxola, funda ukuxola. Ngiyazi ukuthi bakulimaza, ngiyazi ukuthi wathi, "Ngisoze ngibaxolele." Funda ukuthi ubaxolele. Now ke kuba khona i-confusion with regards to ukuxolela umuntu. Chaza ukuthi ngenxa yokuthi manje ngixolelile, chaza ukuthi kumele futhi still ube around impilo yami ufike. Cha, wena uxolela umuntu, uyamxolela umuntu, and even if uyamazisa ukuthi ngiyaxolela, but qhubeka nempilo yakho, ukuthi noma makufika lokho kudinwa futhi again enhliziyweni yakho, want thandaza in that moment. If maybe ubhizi uwasha. Iy'mpahla, ubhizi uwasha iy'mpahla zakho, and then you feel that feeling ukuthi, yes, yazi ngiyamzonda man Thobani, for example. Immediately then, "Oh Nkosi, ngicela bandla ukuthi ungixolele, ungisize ukuthi ngikhiphe lento le enhliziyweni yami yenzondo." For make that a habit, make it a habit empilweni yakho ngaso sonke isikhathi. Okunye, ba nethemba ukuthi uNkulunkulu uwuNkulunkulu. Funda ukuba nethemba, iba ne-faith enganyakazeki. Don't be like igagasi eliya back and forth, back and forth. Cha, hlala naye nje ngaso sonke isikhathi. You understand, uma ngabe uzofaka the full armor of Christ, ne, ithi you wear the shoes of peace. Mawuzigqoka lezi cathulo lezi, chaza ukuthi noma izinto kungathi, hey bo, izinto ziyaspina empilweni yakho, but wena you at peace because uyazi ukuthi angiyi-drive mina le moto, uNkulunkulu o-drive-ayo, and angimazi ukuthi ngiyisaphi njengamanje nje. We are in the ghetto and ngizohlala la in the back seat because ngiyazi ukuthi sizodlula la. Uhlale with i-peace in knowing that uNkulunkulu uwuNkulunkulu, okay? Enye into futhi ebalulekile, mangabe ukuthi ufuna ukubona amandla kaNkulunkulu empilweni yakho, funda ukufunda iBhayibheli lakho. Mangabe uthandaza, kwenye inkathi ke kube ngathi awazi ngempela ngempela ukuthi ungayibeka kanjani lento, but mangabe uthandaza, into enhle about that is, mangabe ufunda iBhayibheli lakho, I mean, into enhle about that is the fact that ukuthi khona izinto ozifundayo laphaya, ukuthi nawe uma ngabe uthandaza uthi, "UNkulunkulu, uma ngibheka ngalana ngiyawabona nampa abantu bakaFaro bayeza, uma ngibheka ngalana I have the sea. Cela Nkosi yami ukuthi ulidiphathe le nkinga, ngicela la Nkosi yami ukuthi uvule njengoba nje noMoses wavula the Red Sea. Ngicela nami Nkosi yami ukuthi uvule indlela for mina." Ukuthi ufunde iBhayibheli lakho, ukuthi uma ngabe uthandaza uthi, "Inkosi uthi kumina I should not fear, angeke ngize ngibe nayo i-fear because ngiyazi ukuthi wena who is my shepherd. Ngisize Nkosi because ngigcwele mina ngiyasaba, ngiyasaba Nkosi, ngicela ungisize ukuthi ngiyeke ukwesaba, ngithembe wena." You understand? Funda iBhayibheli, ukuthi mangabe uthandaza wenze i-reference eBhayibhelini, ukuthi mangabe uthandaza u-reference eBhayibhelini. You understand? Okunye futhi okubalulekile kulonyaka, uma ngabe ufuna ukubona amandla kaNkulunkulu empilweni yakho, funda ukuyeka ukukhuluma ngabantu. Into enzima le because into esesijwayele ukuthi sikhulume ngabantu, sihlebe ngabantu. IBhayibheli liyasazisa ukuthi kungani ubuka ukuthi yini esehlweni yabhuti wakho, ube nawe une-log inside your own eye? Ubhizi lokhu ubukana nomakhelwane wakho nobhuti wakho ukuthi, "Hey, uyambona lo ukuthi unjani, yikho kunje empilweni yakho ngoba kunje." Nawe uney'nkinga zakho, nawe unezinto zakho, nawo nazo. Focusa ey'ntweni zakho. Mangabe kuwukuthi ufuna ukumthandazela umuntu, umthandazele. Mangabe kuwukuthi maybe ufuna ukumtshela ukuthi, "Yazi bhuti wami, lento yakho yokuthi uhlukumeze unkosikazi wakho ayikho right. Yazi bhuti wami, lento yakho yokuthi iy'ngane zakho uzithethise kangaka ayikho right. Uyazi bhuti wami," mtshele, khuluma naye. Mangabe kuwukuthi uthi kuwena-ke, "Hawu, uyangijaja," njani njani njani, okay, but akusiyona i-judgment leyo. Ukujaja umuntu yila khona uhamba uhleba ngayo yonke indawo, uthi, "Ya, mina ngabe ngenza kanje, ngabe ngenza kanje," awukaze ube kuleyo situation. So wena kule situation lo kuyona wena njengamanje, must focus on you. You understand? Kulo nyaka nje masibone imiphumela namandla kaNkulunkulu nje ivuleka nje empilweni zethu. Masifundeni ukuthanda futhi masifundeni ukumxosha uSathane. Musumsaba uSathane, uNkulunkulu ukunikezile amandla for you to trample on uSathane. Do it. Musukomsaba. Inkinga ukuthi iningi benu nisaba uSathane more than nisaba uNkulunkulu. USathane akanamandla. Into akwazi ukuyenza uSathane ukuthi akhulume into ebhedayo endlebeni yakho, but he cannot do nothing else. Mayifika kuwena ekutshela ukuthi yikho ubaba wakho ekuzonda, yikho umama wakho ekuzonda, mtshele ukuthi, "Angibuzanga mina, uNkulunkulu ungitshela ukuthi I shall not live on food alone but also by the word of God, and God says." And God tells me that I am worthy. He says I'm his child. You understand? Ngamvumela uSathane ukuthi akudlale njengeyoyo. Kulo nyaka sobona imiphumela kaNkulunkulu empilweni zethu, in our spiritual life, in our also reality life. Amen. This lady right here shares a very powerful message to children of God out there, not only children of God, to everyone out there. Yes, to say, learn to chase away the devil because you do have the power. And yes, there is a verse that tells us ukuthi we were given the power of a sound mind, not the power of fear. And there's also a verse that says, you do have the power, tell the devil to flee away from you, and he will do that, which means we were created with the power within us. Like, I believe this. I believe this 100% because remember, we were created by God and he breathed in us. His breath is in us. So what do you tell me that, how can you try to convince me that I'm not powerful? You are powerful. Tell the devil to go away from you and learn to repent always. I love what my sister here says, ukuthi if maybe a negative thoughts come in your mind, immediately, do not wait. Immediately just ask God to forgive you for that sin. Yes, because we are human beings, we cannot run away from sins. Like, we are always sinning. We are sinning every day, with our thoughts, with our body, with everything. We are human beings. That's why God died on the cross for us to be saved. Yes. So learn to always ask forgiveness and also learn to always read the word of God. Chase the devil away from you. Tell the devil to flee away from you, and he will do that. I just love this message. I feel like this is a message to everyone out there to know and understand their standing with God. Yes. And I know that the devil will try to bring negative thoughts. We all have that. Some negative thoughts are telling you that, oh, that's why your father and mother doesn't like you. That's why this and this and this. I always tell people that don't worry about people, about human beings that don't love you, even if they're your family. Do not worry about that, because trust me when I say you are loved. God loves you. In God, you will find the love you are looking for, and you will not get that love here in this world. You will find the peace you are longing for, which you will never find in this world. So I really do recommend you fixing your relationship with God, always repenting. I do not listen to any negative thoughts, because negative thoughts come from the devil.